Swrangsalo Indian National Cricket Team ni khoroksa player tei Karnataka Cricket Team ni captain Mayank Agarwal no Aylush Hospital ni discharge khlaijakha. Aylush Hospital ni discharge manmani yagulo Bangalore hasteo thangnani bagwi ongkhorkha Mayank Agarwal. Hasteni thangwi tongmani jorao sak hamya wngma bai Aylush Hospital o twlangjakmani Indian National Cricket Team ni khoroksa player tei Karnataka Cricket Team ni captain Mayank Agarwal. Swrangsalo Indian National Cricket Team ni khoroksa player tei Karnataka Cricket Team ni captain Mayank Agarwal no Aylush Hospital ni discharge khlaijakha. Saimankha Ranji Trophy thwngnani bagwi hasteo phaimani Mayank Agarwal. Thwngbaimani yagulo kwrak sal sarigo Indigo birkhung bai khe kiphilwi thangnani kok tongmani. Phiyaba birkhungo achukmani yagulo kaisa botolni twi nwngmani logi logino sak hamya wngnani chengkha Mayank Agarwalni. Aboni bagwi bono logi logino Aylush Hospital o tubujakmani. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha DSP Kiran Kumar K. Aboni yagulo Mayank Agarwal Aylush Hospital o sak nairijagwi tongmani yagulo tabuk bini sak kahamno hwnwi saimanmani koktwma. Mayank अग्रवाल, जो इंटरनेशनल क्रिकेटर है, वो एरोप्लेन में जा रहा था, तो उनके सामने एक पानी का बोतल था, इसमें थोड़ा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पानी पी लिया। एक्चुअली पानी नहीं था, कुछ और था इसमें, इसलिए उनका मुंह में थोड़ा स्वेलिंग और ये आ गया। अभी स्टेबल है, आईएलएस में। ट्रीटमेंट कैसे चल रहा है? हाँ? ट्रीटमेंट? ट्रीटमेंट अच्छा है, अभी बिल्कुल स्टेबल है। बात नहीं कर सकते, थोड़ा मुंह में स्वेलिंग है, उसका केस भी ले रहे हैं हम लोग, इन्वेस्टिगेशन करेंगे क्या हुआ है। कौन सी फ्लाइट था? इंडिगो का flight. Kwraksal horsa hospital o tongwi sak nairijak tongmani yagulo swrangsal diboro Mayank Agarwal no Aylush Hospital ni discharge khlaijakha. Hospital ni ongkhormani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi sawi khwnarwkha Karnataka Ranji Trophy ni manager. Mayank अग्रवाल यहाँ पे है, he is out of danger. हम लोग को क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन हुआ, वो बात करने का नहीं है। आगे बोलने का इतना ही है, हम लोग कर्नाटक state cricket association को थैंकफुल है, त्रिपुरा क्रिकेट एसोसिएशन को थैंकफुल है, सारे police forces of Tripura, caps off to them on behalf of me and Mayank Agarwal. और आईएलएस हॉस्पिटल कितना बात किया तो भी बस नहीं होता है, क्योंकि हम लोग 2-3 का दिन का ट्रीटमेंट होगा बोल के सोचा इधर, लेकिन doctors, sisters, brothers इतना ख्याल रखा that within 24 hours we are taking Mayank back to Bangalore. I am very, very happy. Thanks to everyone. अभी कौन से फ्लाइट से जा रहा है सर? एक्चुअली हुआ था क्या? हम लोग इंडिगो फ्लाइट में जा रहा है। एक्चुअली सर, इंडिगो के ऊपर पे आप लोगों का कोई शिकायत, कुछ? नहीं, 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 we do not want to speak anything about the past. Sir, कौन सा हॉस्पिटल में लेके जाएंगे? No, that his family will decide in sir, बोतल सील था या ओपन था? No, all that we do not want. It is past. अभी वो बचा है और अच्छा है, बस वही चाहिए हम लोग। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.